tinapalabas. Saan anamati ni Esteban itimbaga ni Benito, anila kay kalog tinanguram kadagiti kamarin. Nupay kasta, imbilin na amang ipakita iti ebidensya kontra iti lakay. Namuan ni Lolita anila kay kalog ti maatap. Ket gapu iti dayta, binaon na ni Pedrita amapan iti ayan nila kay kalog. Ket ibaga nang agpaknipay lang daytoy, tapno maliklikan ti dakes nga ramiden ni Don Esteban. Ngem saan adim ngag tilakay. Napanmet ni Alfonso iti Hacienda Gabriel, et nagsarita da iti gayam na. Ket ita, adto'y tituloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! May parada iti entero na pueblo di San Gabriel da Jenalakay Kalob. Numapanagnagan ni siya, na iso tinanguram kadagiti kamarin, amigo. Muy bien. Napintas day ta na maaramid, amigo. Awanton titumulad ken kuana. Kastati kayat ni siya na maaramid, amigo. Adan ni Benito, amigo. Adan ni Benito. Mamwanitan lupod no timbaga ni iso may papan kinila kay Kalo. Daytoy senyor, daytoy apagkargaan iti petrolyo tinaalak apang managnag. Ukwa nila kay Kalob daytoy. Ki? Kasano na maibaga ni si Canada jay nalakay takin kukway ti dayta? Nasarakak daytoy itinasamag apaset iti asidag tinauram akamarin. Kitaan, senyor. Nakasurat dito'y tinagan dayjay alakay Kalob. Naisurat babaeng tiwoging? Amigo Esteban, panagkunan ni siya ket husto ni Benito. Kukwalay dyan alakay dayta agalon. Dayjay nalakay. Si, posible na iso ti responsable. Nalaos ti pungtot dayjay nalakay, idijak inanugutan ti kayat da na klase ti pan nakabingbingay dagiti naapit na pagay. Talaga na posible, amigo. Iso na inuram na dagiti kamarin, tapno di mo pagnumaran dagiti impen-pen mo na bingay mo. Husto ka, amigo Alfonso. Por favor, sumurot ka kada kami, amigo. Intaywalaan dayjay nalakay. Anya ti aramidem ken kuana, amigo. Ha! Isakab ni siya kiti sentro ti plaza ijay pueblo. Di mo tumaramid ti kayat mo, no ipan mo ijay pueblo, amigo. Panagkunam ka di, ket umayon ken kati mayor. Amigo, magnalakit di ti proseso ti kaso no mamuan ni mayor dayta. Agdarum ni sika. Mabista aging gamay pataw ti sentensya. sa bagay, iso adi mo pagaryen ti pungtot ni sika, amigo. Maisarsarak laeng ni sika. anya ti maipaay me kabsat. Sakda ito'y lakay Kalob. Si Kamanan Benito. Wad, ket di kan makapagkadkad ita. Sumurot ka kanyak. Sino ka mangikuyog kanyak, Benito? Natangsit ka met alakayan niya. Kasla da pagkarkarit mo Pagkarit ko ti kinalintag ti aramid ko, Benito. Sa anak anaglaklakay aswitik. Ti amom ti switik ken agom. Rumbeng la amaikan iti pagnakman. Ay, awan asim ka na kami, Benito. Inananong ti asawa. Ay, Kalob. Ay, tanda ka ba? Tulungan na
Ikagariwawa si kabahan! Ayop ka, binitaw! Awan na asim, itipada mataaw! Naudatal na nagpadpada. Ha? Nakaduti at turong dito eh. Ikagumaak nga ibaklay dito alakay. Kat isakay ko iti kabalyo. Ipan ko ijay Villa Gabriel. Muy bien, Benito. Ited ko na talagang tikon-kunan ni Sika. Gapotain sangpet mo dito Villa da ito'y nalakay. Napukaw ti puot na, senyor. Makapuot daytan no madamdama. Makigtot lagi di ta sa balin ti ayan ni iso. Saanen na itibalay natayan na. Sigurado senyor. Muy bien. Muy bien, Benito. Dakas na. Ang mga napurwak di asawa na, senyor. Pinanawak ang nakadasay iti datarda. Anya? Sabagay, nasaya at met no ilaylayon nanti magsatan, senyor. Anya? Grabe ni Sika. Talaga gayam nakabailan ni Sika ti pumatay. Saan, senyor? Italain no bilang ilayon ni bakit simuna ti matay. Bueno, iserek ni Sika iti quarters ni Sika da ito'y nalakay. Anya, senyor? Agreklamo ni Sika, Benito? Saan, senyor? Sige, ipan ko'y jayan. Pungwag, kabayatan adipay nakaring. Narigatan, ang mga nusak mati maudatal no jak masigudang nga agring. Impadaw di Benito ni tatayo akalaw. Anya ti aramidan tayaw. Amagan no dakas ti aramidan nan kan ko na. Ay, awanan ti maramidan tayo, inasimuna. No ni Don Esteban ti nagibilain. Di tayo namnamaan na makasubli pa si bibiyag ni Ama Kalob. Naulpay tayo jataw. Sinugat namin ti, nag-uram ka dagiti ka pa rin Ay, wun garo do Awan kasta na pasabag ti ni Ama Kalob, no? Di ka po iti dayay. Dayjay ti gapo amin dagiti ang mapaspasamak itain na. Anya matay. Ti dakas na, ni matan Ama Kalob ti agikaro. Basol na kalaw. Basol na no away ng talaw ni Benito. Delikado ito ti biyag ni Ama Kalob. Ukarkaran na Benito. Ikatam dagiti inrepet mo ka dagiti sa kakanimag. Sana maukas dagita. Aging ga iti diibilin ni Senyor Esteban. Awadan kayo itibain. Di ka sumanao. Urayam ni Senyor Esteban. Benito! Benito! Lugatan ni Sika diri daw. Wan, Senyor! Nakaringan, tinalaing nalakay. Wan, Senyor. Umay kayo. Sumrek kayo dito'y nanumo apag turturuga. Ang yataramidam kanyak apo baknang. Tuso da ito'y nalakay, Benito. Wan nga, Rob. Nakapungo ng arodan, nakarit pailang. No patayan itan. Di mo ibaga na anya teramin. Amidan ni siya ni si Kalakay Kalo. Ang yataramidam kanyak. Kaya't ko nasong batan ni si Kati amin na salod-sodan ni siya. Nagado ang mapispis at tao. Di pa ilasikan ko matimaysa. Agon! Kabugab! Alto! Saan nasaon ni Sika?
No di kaya't ni Sika di adda na masakitan. Sika gadi, tinanguram kadagiti kamarin. Sumungbat ni Sika. No ibagak asyak. Anyat aramidam kanyak apo bagnang. Aniya. Senyor, iswa talaga. Awanan ti sabali. Silensyo, Benito! Senyor. Saan na Sika ti kasarsarita ni siya? Uwan, senyor. Maminsan pa'y nasa lodsod lakay kalob. Sika, tinanguram kadagiti kamarin? Wen! Siyak! Aha. Ita! Patayin na ka din! Sige! Patayin na kaon! Lakayang metan! Anya pa'y ilalaik itibiyag ko ya! Lakaya kaon! Umdasin ti agarop 80 anyos apa nagbiag ko diti rabaw tinaga! Benito. Senyor. Alaen ni Sika ti latigo na nakasabit iti sara ti og sa ijay sala. Alito! Si, senyor. Yeah! Ah! Yeah! Ah! Runutan ni siya ti bagi ni Sika. Babaen da ito'y nalatigo! Apay panigatan nagpailakas tayo. Bagsuling na kaon. Window paltugan na kaon. Mang Benito, Senyorita. patayin san ni senyor mo nila kay Kalob. Wen lakit di senyorita. Di ka kadi makonsensya itinaramid mo. Ha? Ammom ti kinaulpit ni Esteban. Kadaraam nila kay Kalob. Malaksid iti dayta. Kasla amamatan. Ngam apay nga indatag mo pailangan ka ni Esteban. Nadagsan tinagbasulan dayjay ala kay Kalob dito'y Villa, senyorita. Oray pay! Mas daawakan ka, senyorita. Para kada kayong agasawa ti inaramid ka. Ngam apay ababalawan na. Gaputa saan anain kalintagan ti araramidan nyo. Saan abalil ako man ni Esteban. Tatalaga saan tayo akabaulan abalusing-singan ti pangnagdang na. Datayo lakuman nga kakadaraan ti agsisinakit. Diyak kaya't adang ganda kita nga ibagbagam, senyorita. Sige. Awan konsensya ni Mang Benito. Awanan ti mangag ko nga arimaknak di ta bodega. Inakitaan ang mga nunatayan ni Ama Kalob. Di mo asitgan, Lolita. Mi amor, naranggas ka. Nadigusan itibukod na atora. Umadayon ni Sika dito'y bodega, Lolita. Diyos mio! Ati umunti sa iro. Tinatay mo ti awan gaway na alakay. Tuling ka din ni Sika, Lolita. Abanto na! Si kabay Ama Kalob. Awan maramidak para kan. Ni Apo Diyos la kumanti makaamo ka. Benito! Benito! Senyor! Mangalan ni Sika iti puraon naman ta. Senyor? Alerto!
Ibagani si kakin ni Lolita na mangirwari ti puraon naman ta. Iso ti ibalkot ni Sika iti dahi tanah tao. Amigo, itaman lang na nakaumay ni Sika dito'y pueblo. Talaga ka di, naokupado ni Sika iti asyenda. Si, amigo. Nang runa ket dakkel ti pukaw ni Siak. Mawatan ni Siak ni Sika. Agasem dagiti tres na kamarin na nauram. Kuma, no dinapno dagijay amigo. Perdi amin na negosyo. Dakal ti perdi ti negosyo ni Sika. Ngem, nalakalang na masukatan dagijay na uram, amigo. Pagikaruan ni Siak dagiti ingrato na labrador. Anya ti aramiden ni Sika. Alaen amin ni Siak, ti maapit da iti dagag iti sumaruno pa nagaapit, amigo. Ha! Awan pagkasikoran ni Siak, no matay ni Isuda iti bisin. Nga ta, amigo. Ne. Anya ti kayat asawen ni Sika iti dayta, amigo. Amigo, no awan ton agbyag kadagiti kasama. Kasanudan to pa'y makatrabaho iti sumaruno. No awan agtalo ni di asyenda ni Sika, awan mati mapastret ni Sika. Oh, Gusto ka rin siya, amigo? perwisyo dahi dyan na lakay kalob. Inalano ni Sika dyan ang uram kadagiti kamarin. Awanan, Anya tinaramid ni Sika. saanan nanaskan na maamuan ni Sika, amigo. Bastawanan. Servidora! Senyor? May sana botelya na vino. Kanikan na kami itinaimas na pulutan. Mabit lang, senyor. Agrambak ta, amigo. Ni siya titaya ita iti amin na pagsangwanta. Nakaadong da Don Esteban kan Don Alfonso di tataberna. Talagang sakit di nga agbartat tirantada. Wen nga rod idita. Ay, saor ni Senyor Esteban. Tadi na kayaban. Saan ka maikari amakisango kadakwada, Mang Benito? Apay kit dinasaan? Trabahador na ka lang. Kas tagayam ti panagkitam kanyak, idita. Angam amom kaday, ano awan ni Senyor Esteban iji asyenda, katsak ti tumakdar asono na? Lastog! Di nakawagan iti lastog tasana kakasta idita. Ibagbagak lang tagpaisaw. Palawas ka, kaslajak amaw. Di ka man. Tanusyak met ti agsarita may papanken ka, kat nakarkaro ka pa'y aparamag. Pumanaw ka dito yung sango ti pagtagilakwak. Ang mga no makaaduak pa'y nga agsaw iti di mo magustuhan. Agdadadailak lang iti oras ko kan kay dita. Iso nga ta na bakatan ka balasang takasta ka. Awan mangayat kan ka. Kunamlan asino agwapo. Surungkon? Ha? Ni Senyor Alfonso ti umasiden. Pacarmingak man dayta. Benito, nakita ni Sika ni amigo Alfonso? Nagkuyog da kini Idita tindira dita sango ti taberna. Nang rikap ni Idita, senyor. Isumat lang na saanan na mauray ni Siak na nagsubli. Vamos, Benito, agsublita ni Villa. Senyor, di yun san kabalan ti agsakay asolo iti kabalyo. Kaduaan kayon. Isakay kayo kini Brutos, ket ukudek langan ni istalyon aso maruno kadatayaw.
Alala. Mapanan ni databi nito. Agawitan ni Villa Gabriel. Natumbakan, senyor! Awan nga ta, timang sitar kini Don Esteban, iti inaramid na kinilakay kalob. Gagayem, di liwayan na denggen, tituloy ti kabarbaro a nobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!